أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال والجواب واسكه من تنكوني نعماما ننجريري ما آتا ودنجرا أرو أقول لقو وتني يا ربي أن قرن يسكه من تندا ترنكندا نيوغو ماندا يغرما او دواو نينغادا ندواو منداما يا ربي أرنو سكه من تنقنو يا ربي أرنو سكه من تنكندا يا ربي أرنو سكه من تنستوري يا ربي أرنو سكه من تلغرانيا أرجاني جنات الفردوس يا ربي أرنا كينيا تفارم برما ومارمو ولا لقيكي وغرا ورا نقبي ورنا وتونو إن شاء الله wala ko yinanti Allah hare nema no kisenga kama ala kampatunyeri dangi kampatunyeri ro kamunna wala ko yinanti sidratul muntaha kempa mfanyite kemono kenni sayyidina jibrilu sidingranga wa sayyidina jibrilu qur'ana yimira ken sabatin ati wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum ati sira sunta gilli okum malika nuri maganda sidingra wo ken kamanenda ken sidingra ken tu indegen wala ko yinanti rafu kelli Allah harengemu nan segetai udangi hange nga noro mangani noro kulle aro noro soken kaymana nawra hambini binne wara ko ina dimmi kaylo taawuno Allah haren sege na hijabun gabe ndangi kuma rakhinga katikinga mobe igara hijabu gabe ndangi harsa hijabun kuten gabe Allah harenda koyi neman no kisenga kama nanti kenno kwanisa ira itaro gangune khaneni nanti tina hijabun ureutu baka ikere kanana tina hijabun ureutu baka ire kanana tikenno khu gilegen diga mega kobane tanya o hijabun girgirin tanya hijabun kuma na nguri baki kane keta iri du to kenno khu isa ira malka nu gonu wari kame wujunu malka yasuka homanten siginteni nan tlen komi salla nangane salli ni mobe tikembre nga ira kame ujunu malkata na wari kun suka humantengo kurungura renga tikembre ira kame ujunu malkata na wari kun suka humanten tangen tutuntengo sendi yo kama sujudi Allah dangan Allah harenti ga kewari watbe a ikanu hiso no men sarle Allah tungawu ira kensima kembere ango ha mana ganguna kanne bu hilakari ganguna kanne ke tira tinto harsa Allah arenti nemano kisenga kama atiken no ko itira tandonga bane utu isege ira tandonga bane haqqetu tiken tandonga bane haqqe iga sege ti niveau be ta ogeme kamkaragi sine ternday ogeme kamkaragi sine ternde kembere nga iga kiye itaro ganguna kanina au kama nanti dangani ti ma kanu ima jote kendani kanne beganiya iga simi alla tungawa iso no meni ga sarle kagilike digan kanne ga ko bane nanti ma kanu ima jote gilike ya ba kanne ke diga bakiya iso no men sabati kenno koy jote beganiya kendiga bakiya kempalle harsa rafu asegetiya mahari igo tintono ikamanga ti rafu segetiya tima igo tintono ikamanga kembere itinto iga keno ken iga ke ken place
tira hinu wari a kumpinu qoreni mosiri ira hinu woni warno kun qoreni hakare lanta supportene ira mankayu muguno kun mankayu taruma domi kemme muku abada hinu wonun tolli isonnomeni no kemme maddomi tollini hatagange sonnomeni abada agatira himenu wariti hakare lanta supportene amana na kangai misali aranta lagamini nanto kuwa famu kem misali tinde ne kangai angane munda na ko serena nanti sapinda mengo yigandenga sapinda mengai anaya kamane yime domi sapen to muku anaya kamane yimo sapen yime tuhina akamane serebe anta sapentu amadomi sapen yime to muku don angana tiken kamane ti sapinda mengai akamane lanta famu kinga ko ni nanti Allah haren pegara kubenu wari kamukerno aga tindoi kamanga kempo anga ino kunta dambe metu hara Allah haren ngana ko ogunta dambe metu kinga sabuna ti hakare lanta supportene tira honu mugu ira kanu wonu muguno kun kanu taroma domina kumu hina taroma domina kumu ati to ago wonu tolli isonnomeni kemme ma domi tollini hatagange sonnomeni hina kempale itindo hilakari itindo ikamanga matindo ngo kotono kenno ko qur'ana nda kenya ko ati summa dana fatadalle fakana qaba qausaini awadni summa dana fatadalle fakana qaba qausaini awadni dongo ati itindo ikamanga tindo en koto tima anya qomi kala num pilli kala hunce aro kalan kare kum tindo momme walman tindo takenyime qur'an litay kemori kembere na tindo ikamanga nan tindo tima ke nivoi tima ikamanga wi ikiten saka ikunkenga ti Allah ri kiten sawo ike kunkenga ma kembere kenno ko illadine khanne be goyere iganati Allah kite dongu ange na ma miri nanti a kome ange kiteke mo dongu ira taga honun kawa baga kinga parce que Allah ta qur'anari laysa kamithlihi shay'un dongu ti ho hon ta kome Allah mo ange ngana ho ho miri Allah miri mo suri Allah ta ke mori kemira Allah ko ira ko nanti ikite dongu kanot na Allah kite ka kiti model be Allah yana kentu o kentu a un saga na kata Allah ange na ma mir nanti kome ange kiteke meni ai Allah renda ko nanti Allah ri kiten saw ike kungen kama tira an amure kiteke mure tira ken kita isonomen amure kema isonomena kembrenga oganate Allah kite har sawo sagnari besuna idu moto anna ma miri komi ange kiteke hay mowe parce que Qur'an da ko nanti ho nta ko Allah mo angana Allah miri mo sura anta ke mo ho nta ko mi Allah mo laysa kamithli shay'un dongu ono du tanga kemiri ndambe to agunda koyi aro kitabunu nanti anna miri Allah angane miri Allah anna miri Allah gara golle be nyagara taga ne be nya anna miri Allah tikenye ala kamun taga tanden tawre ala nguyen taga ala anke yimi haramare me taga asiginte wote ansar zin su ko mantenga ambe hanke be futunu ambe terne nguyon kote be kama anguyon kote ne ambe hange be futunu akaleni ambe jibe mini akaleni kembirenga kamu be hayangure akaleni angila nan kupen su ko mantena alla ne man noyeri kembirenga ken saura anna mir allai tikenga kananti allai mo kamo a ira haramar mun kawaira taga honun kawa baga kinga nan dan mir allai me jatinya mo nga ro kawa baga kinga kembirenga o mirne allai ta Allah ka bakoni kemiringa Allah harenti nemano kisenga kama tibirambe akitenga kati ike kungenga ari kiden saw ike kungen kama don tikenga ya wati be ikera murayen kita isonomen ira murayen kita isonomen bokinga ya wati be kanne be ganiya kendiga bakano jote be ganiya kengiri bakano atiken no kuyi hanan serun tuagu Allah kenkiniya kenno kuyi ara ser lagarun hana tuagun kiniya ari sonnomen sabatini
Allah renda koyi neman no kisenga kama atiken no koyi tim man kayun suko manten sabatintene anta ho kanemuku kanen suwa sew anta kane ho muku ken no koyi Allah renti tolmagi man kayun sabatintene ike mera mir nanti nguyen dungonu isuko manten kara kamun dungonu gira mir nanti sukara pasge anta ho kanemuku no na sawunya mankayin sabatin dengane tima ike mena agiki ira sima nanti kamundu ngonu nguyendu ngonu ana dangi larasi malkanu benu ana dangi sidratul muntaha malkanu benu gono ikera miri nanti kunsu ko mantenkara na sawunya mankayi ganta muki kinga watibe tike hakare i hakare kampi honne i hakare kampi i hagra ke hi qorqore be wari imiri Allah tungawo ira ken miri na sawin Allah ira ken nema khore be wari Allah gara kenyira aro Allah ira ke plus be kiniya imiri Allah tungawo iha karen kambi honne kenganya Allah renti nema no kisenga kama itindo Allah hilakari itindo gangu ne kanendi gangu ati ya Ahmadu tinto tantinto harsa tikinga ya wati be ike tinto Allah renti nema no kisenga kama ikiga tinto iketi ya nkama ya nyumanke ya mpinum besana Allah iti Allahumma anta salamu wa minka salam ikira Allah jabike kemirenga gangu ne khane di gangu hilakari nanti intinto harsa iya tinto watibe Allah kite ne jabi Allah kati idanganini ati wa alayka salam kisengan kama ya Muhammad ike hanaga tinto ike anti Allahumma anta salam ya okama kisengan kama wa minka salam wa kisengo gilli ange Allah ka hana rijabi nanti wa alayka salam Allah aranti nemano kisenga kama ati kenno kuya ira ngunu kanemu ira mankawi womu ken kanne kendo Abubakar Siddiq kanne nan kaba kenno kuyi ira ngunu kanu wonu mu aro mankawi wonu kendo Abubakar Siddiq kanne nan kaba na sababu ya sire an nan to aliman kanemu anta samai sirbe kanne ga an sonno men an na kanemu anta samai Allah haranti nema ndo kisenga kama tiga kemu watibe ira ikamantirndi iti ya sayyidi iti ya nyumanke ya nkama ya nyumanke Allah harena ku kutirnu jongo kata Allah iti ya nkama ya nyumanke ti yelo Abubakar o kapa oku yerewa yela Abubakar au kapa oku yerewa kenno quswi Allah rajabi Allah takamati ya Muhammad ati Abubakar rantar ni kenno kui wa taga hosu rantar ni kenno kui angem palle Abubakar rantar ni yere wa Abubakar banehe taga hosu rantar ni yere wa hay place be taga hosu rantar kene yere kemra Allah renda tiratu nanti sirensu hokanunte katankenga kena Abubakar ay kenya sabuni igara amman kayengara antarongure ke sabura nan qire hadatai ke sabura na qire mbuangatai iratu sirensu hokanunte katange Muhammadu ya kena Abubakar yai kenya sabuni ira kanembu nire purke nan qire hadati amman kayenga kembrenga ata dangane tike sabura ma kanu ma jote an sonnome ken sabatini a Omarum kewa ko ne nanti Abubakari aqawnengo Allah haren sonnome nanke degerebe Allah haren pay place be nemano kisenga kama kengani na kampatunyar dangi na ndiya sidratul muntaha kamundi na hijabun gabe hijabu be kempantai sirasuranda hijabu ke jatene nanke kemban na sawunya nokube Allah gati hijabu na nguri baka iri kome be kengani kananga kenno qusu hijabu sirasunta hijabu be ga wurigi kenno kuyi
sere sunta kempi hijabu haqitu hijabu haqqi be wurgi ken ko Allah me ga he sere sunta haqitu hijabu ngabe nya wurgi baka muhammadu Allah na nema no kisenwa kama kenga ya wati be Allah kitena tintondiya bo kenno kullate late aygra abubakari sehqane muno Allah mira ko nanti angara wari igra abubakari sehqane bunda atarore tira tun nanti serensu hoqanunte katai ken abubakari yayi kembere keo abubakari placing ko ini Allah hare ma mosiri nanti serensu hoqanunte kata Allah hare nga ken abubakari kembere omarem Allah hare ora ko nanti atinto Allah matinto ngo bangene qayeli ara Allah wari wa mama wari kembira mankay ngo kendi mosiri mankay ngo kendi mosiri ka ogu haydi akilebe kama kengani ora ko nanti gili lasral mirajuke ajjo paru ora ko nanti ogo serebe kitabu kama komi sahabanun gabun siha kama ora ko nanti kare ya ma ogo serebe kalle kama ogo kama na kengo ken ibn abbas yayi abdullah ibn abbas radiyallahu anhuma wana ken kalle kama nako boken sabuni abdullah ibn abbas aken ko nira sabati nanti Allah hare tara Allah wari abdullah ibn abbas ken da sabati o maremu ora ko nanti kebe gani Allah walan kawarin nanti Allah hare da wari wal mama wari man kayen ga wakil musri ora ko nanti kitabu be go kitabu be kama na himbe ko ora ko nanti ibn abbas abdullah ibn abbas ona ken kallen kama na ko ken ko nira sabati din nanti Allah hare neman kisenga kama nantara Allah wari ka riwaya no tanano ko mi aishatu sayyidatu aisha ummul mu'minin kenda ko nanti Allah hare ta ma Allah wari kena qur'a be ko ati la tudriku labsar wa huwa yudriku labsar akena ken qur'a aya raken dallinga o ko go himbe ko ni nanti Allah harenda Allah wari wal mama wari qur'anan ko ni ma se ken kama wa Allah ren mi masa kama ken sabuni man kayenga girare ka kebe gana abdullah ibn abbas ya ken ko ni ra ko nanti ara Allah wari aisha tu kenna ko nan ta ma wari ala kulli hal ya gana ihlu hoyi omaremu ora ko nanti harsa Allah hare na to ken no ku ke dingira wurginte ora ko nanti ara abubakar siddiq ara ken se khanemu ken o kane ya ko ni aro abubakar na parce que Allah rajabi nanti ira to nanti serensu hoqanunte katai ken abubakar ay ken sabuni igra abubakar se kane mbunde atarun rere ke sabura na ana qiri hatetai ken nanga halle Allah hare ne manu kisenga ma ati ken no koy ti Allah ra ike to awujundi ne kangai ara ilhamu ara to awu wokidai nan kusana to awun seri asunumin wadi ken ra ilham nanti Allah rai to awujundi ari to awuni to awunu yugoni ken no kusui ike kusanti bo ken no kusele ma obega dangi Allah nagaro Allah harena nay sena jurun tanu nay sere suntanu kengo sehenki ni na seheli ga me fasan faz ken dangi Allah ro Allah harena ken birenga ken sehele ma on honne ko kundi asuma tuire ka honu tuyari dongu on honne ko ni kendi Allah harenti ne mano kisenga ma ken no kusu Allah kusara to agunya kanike sonomeli ike kusana kunyinde kanu yonu ila kunjon ko ikata Allah ite kamo ikete atahiyatu lillah azakiyatu lillah at-tayyibatu salawatu lillah ite kunyinde sene kemo Allah kelema sene kemo Allah faransa lisenu kemo Allah kunyini senu kemo Allah kelema senu kemo Allah farasa lisenu kemo Allah kene kun moy wa fi riwayatin atahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu kun mo tanawono kenne ke nanti
at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu nanti kunyindi sene kengo allara farasali sene mo allara aro kelema senu kembira kene riwaya tanai ala kulli hal sirbe ganai ko ni mo bane ke kensiren himene ke ko mo khana de kensiren na sawunya irwanu impilani monu Allah harenti ikara ke kunyile jonko ikata Allah Allah imira ke to awun seri sunno min ira ke jonko ikata Allah bo kena ya wati be Allah ka hanari jabi ti kunyine Allah ta qamo Allah ti assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh ati kisenga kama ya nabi nyime ya ken nabi nyime ayyuhan nabiyyu ya ken nabi nyime wa rahmatullah aro Allah hinne wa barakatuhu ara khairi kembrenga Allah khanari ke jawi ke yara kuinen sagiya kembrenga Allah hare nemano kisenga kama Allah hagira kuine be sagai don awu munana mu'minanu khana takero kuine kedi parce que Allah ra kuine ke mufradunya assalamu alayka tikisenga kama ya Muhammadu kembrenga Allah hare mu'minanu khana takelo ke kiseri ken sabra Allah haren kana rajabun kin Allah harenti assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin tikise ngo ku kama aro kise ngo Allah ko mun kana kama kungani ko misurunga kembirenga Allah hare ahinne qoren ahira mu'minanun takhirari parce que Allah ra salamu ke mufradu donc keta Allah haren paygara mu'minanun takarar pour que ama kembe ike bane mu'minanun kahana na hokitari Allah ko misru kun kana hokitari kene Allah renta assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin tikise ngo ku kama aro Allah ko mun kama kun ko misru kene ya watibe malikanun khana re kane to kamun tatundi malikanun de khane to kamun tatundi kun kati ashhadu Allah ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah donc malikanun khana ra keko malika nun ta kamo iti oko serene nanti kamane sunta maganta Allah abane pe kapalle mantaya o serene nanti kamane sunta maganta Allah bane pe kapalle mantai don malika nun keko malika nun gara keko don Allah khana re suka manten jabi purke na diame ke timani allati wa ashhadu anna muhammadan abdi wa rasuli tike Allah o serene nanti muhammadu ikomeyani iqiharen Allah khana rakiyana suka manten diga menti mandi Allah haren diga mero malkanun diga me Allah rakiyana asuka mante intimandi kembrenga kubenu gadangi Allah haren do Allah nawa kenno qurginteri dongu kenya sabuni ira Allah haren nyamari nantana kenya tahiyanga ana salen timani tike ana salen antla ane kamna tahiyan qara au kudwa au akharna wala de amige Allah hanara Allah haren panara kuinen kina Allah kuinen sagai Allah haren tlana kuine ke logondi na mu'minan takirade malika non kana tlane kallen kai Allah tlana de amige su komanten timani takangai nanti wa ashhadu anna muhammadan abdi wa rasuli don keta abdi ke hay keni damiru mufradu damiru Allah me damiru ngari don keta agane tahiyali angane kamala kharasallen anta abudi ki konde amutini wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wala qomi ki hayda me be gadange Allah ro Allah haren na alni manu kisinga kama kamundi donc kenya hayke donc keta iranya sunnai annake kharasallendi angane tahiyan karna annake khara bo kensa kenangi halesa Allah tlana ndihila qari ti sere sunda Allah haren kanu kembrin iko ken kanu sira sunda Allah haren kanu iko ken kanu don ti sira sunda Allah haren koni ike kana iko ken koni misali sira sunda Allah haren garan kutindi ken kamane wasagene katike nan ibutun den aure ken kamane wasagene katike nan ibutun den aure Allah kidena kedigame koni Allah harenda kemro duwa nyana Allah haren kananu arno ka hukuma ya rabbi arno kisindi akonawo kuben wala ran ko nanu kisni biyan kembrenga Allah kitena Allah hare a kitena a hakaran yankandi na tongoni na sabatini Allah ta kamo Allah ti subhana ati amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun ati kamo ati qihare kin muhammadu
ta atondi ti honga kinga yanka katai gilli nambu ikama nokuma atondi ti honga kinga yanka katai nambu ikama nokuma kembrenga aratu kamo nanta atondi na sabunya Allah hare wahayin yankai wara kenkoni gharu hirai agara qote be gemalle ma o gilisena jururu bolindendi kenna ya lara agara qote be gemalle ma o gilimaka kaheru igara tambe berai aro igara kata agabu maka taifangu ngara tambe berai araga tire qabla nyungum no mena kungara tambe berai don war kensunya Allah ya sabura kenya sabura Allah igara sabatini nanti qiharen tongondi ti honga kenga yanka akama namui kama nokunga kembra ma kembe ne kenga ati wal mu'minun ti mu'mina non ka hana tongondi mu'mina non kun ka hana tongondi kembra mu'mina non ka hana igara tora be kita do salama o kebate bilal no ammar no shuaib no kembra i haygara tora be kita aro khabbab no ora kusuko manten qisan sa ataron kama kembra i haygara tora be kita Allah haygara suko manten sabati nanti i kana tongondi parce que tora masigi go sagne re halle tora masigi go sagne re halle kembra Allah kitena ujabi hasa Allah taqamu ati kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli ati isuka humante Allah hare aro mu'mina nuku ari kahuma mere ti suka humante tongondi ti Allah utongoni ti Allah malkanua itongoni ti Allah kitabinun suka humantenga itongoni ti Allah qiharun suka humantenga kemra Allah imhagra Allah harin sabatindi itongonen kamara mu'mina nun kahana sabatini itongonen kama kembra kesele mawo kenya ma Allah hare nge malle mawo donc kesele mawo nyannoy donc Allah hagra mu'mina nun sabatini dingra wuruginte na Allah hare sabat na mu'mina nun dingra wuruginte ndi kembra Allah kitena mu'mina nun sabatini hasaro Allah hare ati la nufarriqu baina ahadin min rusuli ati mu'mina nuku aro Allah hare unta fata hata yana yimbane sunna gile qiharunga inta qiharuku inta tini otongoni tige o kahar na otike komi yahudiya nuno nasara nungaranya mowe tuntanya na ke mowe na sawu yahudiya nu ikunti itongoni ti musai qawmasa isai umasa Allah hare kemre nasara nu kun khana tongoni ti musai ka kun khana kahar na ote Allah hare kembere Allah ra mu'mina nun sabatini ara Allah harin sabat na mu'mina nun ati la nufarriqu baina ahadin min rusuli atunta hata ne yana yimbane sunna gile qiharunga inta qihar hasuna qiharu kamusikaru tamrosiko mu'mina nun Allah harin no mu'mina nun tongoni ti suka mantenga utongoni ti suka mantenga kembere Allah haygaru sabatini ge kembere Allah taqamo ati mu'mina nuku wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka dongu iti iwatini okama sami'na ora mugu wa ata'na ora batu ghufranaka anke Allah yahe o kenya murnu an yahe ona kenya murnu rabbana ya okama wa ilaikal masir lagarana katange Allah bo qur'anan tartibu mondi la yukallifu Allahu nafsan illa usiyaha la ma kasabat wa ala maktasaba kenyan qawanan toki ke aye ka selema obe dangi Allah na aro Allah harena dongu iwo ke ya kharnu honne parce que selema ke halan qur'anan ga yankatai dongu selema ke yan mowe aya nugo toki me mowe aro diamunga dangiro mena mobe o kamana ko ni ke mowar ken sawra la yukallifu Allahu nafsan illa usiyaha laha ma kasabat wa ala maktasaba o kenya kharnu honne na ken rahalle na sabunya atartibi mondi ira kenya kharu selema on ko ni kemena diame bega toki wa ilaikal masir diame bega toki kenga Allah haren selema o aro Allah na kenni rabbana Allah haren woni duwa munusa awni talabunya awni hinu wonu mundu Allah ma kembirenga kempinu awni kunya joba ati kamo ati rabbana la tuakhizna in nasina aw akhtana ati ya ukama mo riga ogana mungu wal mo gana qataw mo riga tay ogana mungu na himbenya wal mo gana qataw na himbenya mo riga tikenga a kiga ko watibe Allah ti idungetay inta garga na ti honga aga mungu na Kenya wala ma aga qataw na himbiya inta garga na ti Kenya Allah arenda ke duwa nya mani na sabunya mantoni benuga samo kani Kenya ni Musa seruma
kungana mungu na himbenya Allah nyuri gana tai wana qataw na himbenya Allah nyuri gana tai ken sabun gite maniri nabillahi Musa asiru Allah ra khairin gabe nyira Allah ti iri fasamundi iwatin serun kama wa faddalnakum ala alalamin tira Musa siru iri fasamundi iwatin serun kama na sabun Allah ra khairin gabe nyira ka Allah ra khairi benyura ura kenge malama wati hisrin Allah aro kahirawo kenya sabun Allah khanara qote nyu kama serbe gana kemu anna mara siman nanti Allah ra igana mu na himmeya wal me gana qata na himmeya talla wirga ni tay anna mara mir nanti Allah baghiya kembira oni honne ko ni kun qisani pour que annatu nanti Allah mabaghiya imena lamureni kembira Musa aro Musa seru aro Firaun iga kinye Misra kene izwiti yalengi wa keno sawbe ken sawabuntu inden nabila Yusuf ya sababuna ikeno komi sergawo kentu mobe kembira nabila Yusuf akengara hanka aro qihara ndo nabi mawu akenna kunsu ko manten kita Misra kembira kenna amaremu ahawa arama ara akhinun kutu kunyi Palestine kembira ga sabati watu yara hare ngaru ya nantuli izwiti igartaw izwiti watu be kembira igan kawana uchebe nyano ra kenyano ma ihankanga woni bono ihankanga bono keta Firauna seru kulli hangamutu karankare ya ma Firauna kembira ara toran jonku birambe bani Israelango igari izwiti Yusuf sabuni birambe hankangari Misra Firauna dunkonuma ira bani Israelango toro iri tampindi keta goli maga yankanto ina bani Israelango ngalla kenye golu benu ima yankanto ngani likiute giri kare kunsoe komingolu ina bani Israelango ngalla kunye keta yante wana bani Israelango liga niya komui bo ke uchenga lato sa Allah ra kanu ina hinun sanze keta ra Musa kata Firauna nantigo hime munna maana bani Israelango kullawara ani bu komin kacendi Musa rundiga iga bu no kuwe sagrano kengani Palestine keta kendi ame koni kenya magem Firauna ura tanate sinaya me Firauna madunge wala mawati be Allah gara Allah kutu nanti ini lawara Allah Musa nyamar nanti ambu urondi arban Israelango iga bu urondi keta kebe gani zwiti hangeke woti kera meroruz Allah ra kempange bogo bani Israelan Musa ari serunda hangeke Allah ra bogo nantlana asengorra na sejuran kawandi purge ma adren kasani udangi na hangeke kuta Firauna ri serule to dangi ni kunto hangeni kome ken kisantu indengani mobe birambe oga dangi amadangi uchineri ura hangen kuta amadangi uchineri uri dangi bori batanu woni kungo kuma bori mbatu kenda ko hoa mirne ti purge Musa mai iborun koso kenga adi qiharun qini kata sir qarqarantu yi Musa qi kata bani Israelan ko yi don orodun ta Musa ma ana sire gajaga ma qi kata sirebe bo ken sabura Musa mahoko bo bani Israelan ko nyanti sa a ti kubori ke haram parende kembra ti Musa anta keme dawarni oymera a kenya Musa butu musati a tangu anwo mungunde a mungunu ani siro ay samuto nyana gai ti abu Allah hangen karara sasa Allah kenne ma khoren yara na kisinda qonninga Firauna arankun kisina ra Firauna dungonun palaki har sangu ngana titina bori dawari angunda tanguni siro ay aw sama kembrenga Allah ti khamo Allah ti Musa dangan keta tundiga Palestine ira non tare ira Kenya la kudura wondiga tawuno kembrenga serebe no gono inde kungaja bakano intari placing kenda sirawono sir kanran ko tunyani a Musa ko ni bani Israelango de tukuntara tina sabunya ti akilen koten parce que serebe na bu izbiti nan ya Palestine aro mena Sahara nyani sengulle nyanari Sahara komi har sisa tu indengani mobe wotin de ube nura Sina donc Sahara nyani akilen koteni bani Israelango de tukuntara tina sabunya tikilen koten ti jimpingari dakun wasurliga kende alla ra Musa nyamar nan tiketa dakun nganiga ani guma kena giren katu kembere nga jingo baga nay kile kesuni giren do sengulu
ana giren katu jingo baka yomini atike me musara ke mon kira nanti harsa undiga alla ri nyamari nanti dahu ngani riga iwe gumanya na giren katu yomini harsa bani israila ngonde tunta digana tina sawunya ti dule won sorli gana killeni ti kille ke lato dule yiga nebe go ma ando baka dule ngorgana kemberenga alla ra musa nyamar nanti keta musa na kira nanti iga nimpira ken garanti mutu undiga kononin tuluma aro iti yaganji ira kenkiniya iwo terne igana tambi nyelinge ko kusala akatikate wa kursini na nyanya na iga yiti yaganji ken kana wonno ken minaka ma so wando lele ken worni so wanga ga nari gana igana pawu lele kana worni wo igana nan pawu kembirenga alla ke kanyura tundiga harsa uti tunta digana ti inta digana tina sawna tikkenan taw kembirenga kin woni musara musati alla ra musanya mar hilaqari nan tundiga ira tabule ngaru imendi ken wonya na sirahu ya imendi idigande tabule ngo jelele ne imendi na sirahu liya bo kesu dangi halle alla ra kenne ma khore sunyira kenso yuti utunta digana parce que ti seruku ti serebeno gono igajangen koteni tukuntara kenne ma khore su dangi halle kembirenga alla kitena mbuti ure keni alla buture alla ko na tiketa tanate sine una Kenya yana untaro Israel untaro Palestina yodi na sagenga igana kira terne lelenga na Kenya igara terne njopa no kuwe ile lelenga yorne dunyino ira tanate sine yake mori kembira Musa imefati kenno oni Haruna fati kenno oni wodi genda tihi no dongu alla buti ure alla garanya tanate sine ngatime kena Musa fati ara Haruna fati bo serbe gara Musa place ngutu woti Yusuf bunnun Kenya lagari kure ngutu nanda sergu gaja bo kenga sergu gaja ne to gaja ne non aya wai kengo na kanu akaratu nandi kenga na kanu dongu ne gaja kama yeme aw ertar loni ma kenno kusara alla nyaga nandi ken alla taga hoye ike men alla taga hoye dongu kengo alla nyamar kanne ike men alla nyamar kanne dongu iwala nyana kenan sigi miga tla gajenya igana tla watibe kenan kanu kemira allara addo on jabi ken sigi ila sergu gaja mi wakataliya kemira ken gitenan kanu ken Yusuf bunnuni golle nyi men khore akenya kitengama komi onta ken kisangama ken kisangilen mosri ken kisangilen mosri qa o munana to aban israila ngoku iya dan tawu aro alla gara kote nyu kama e kote ke sawun kite imenari kembira ken sawra alla tawreta kini musai na tawreta sarianu qoto ni mosri ara tawreta sarianu qoto ni mosri tawreta sarianu wona kangai a jamanga na kahuna alla kuta kembira nga ken tubinti nan tawo astaghfirullah ko ni atubinti kina atubina alla o a nyamari nan tawa na dukari kinya na tubu kembira alla o bitelo ndini aw lawnu laqalu na rabbunu Allah bitelo naro mena kemiringa aw mekali wuce ndaki Allah biteke wurgini bakagai kinga na serebe kara kinga ngarjare aga na homa himbe kita kinga ngarjare kinga ko ini nandi awatu bilige itube yana kemwari kinga ngale menga nakati ira menga bawli wal manyam tere anakati ira menga yang khenta qur'ani mana no kunya kutubagai kenin sariya kemiringa kinga ngale salwati ngana yin nokhube anta salinore ande be misire foka nan salli kenyare salwati ngana ande be misire no foka nan salli kenyare kemre har lengi kenwo yahudiyan kuma o kentu no kamo duna hangaman ku sasa irin yon ngana ma anga ni Israeli president wala me misiri be naino anga ni salwati ngana ki isalwati ngana ki aw avion yon to nan ma Israeli nan da salino anta salni irin yon ngaran gui har lengi ken sare on kama kinyi musa sare dongo salwati ngana ino kube alla nta salino ma ande be misire manan salino yi bo kenna nge halle serebe na alla kuta alla ko sana nyanga ngate en tawnde ankama awtuini anda wanu mara moni an so ho awtuini kendi walma awati bure wala kenna nge halle serebe na mekna alla kuta uroni yile ngana kare anga sa hande ina mbor la khana nda wuri karsa jene ken sa hande ina mbor la khana keme waliga na sare an kutani ke kote sunyi kama
na sawya imenu kanran ko tawo aro imenu yadaye kena ke kinya birambe ku musa garde taureta ke sare qutu wari iti musara tonta taureta ontai na sawya ta sare an koten tontai a kenya watibe sena jibruru Allah jibruru nyamare nanti ana girdar darautu kenno ko so jibrura girdarautu ada gireke isuka maden sawadin dengo qurey baner no kuwe ada gireke jolondi imen nanti ina taureta kitule on dungetay walma ina gire ngari kamanu moyonko a kenya watibe wutu dunge ken wazna taqinal jabala fawqahum ka'annahu zulla don tira gire ngurgi ikamun ko israhu khuzumate nagu don tina holliga Allah gara saranu benu kina ken taureta saranu tunariga kemira ukanu uti urariga wudungetai urariga karhan karaban de yakama kembalo ngiga tuntai kemira ke kote suka homantendu kita na sababunya i kanuran kotawu iganye tihi ke nondi Allah gara kenne masunyura idiga Allah gara nyakangai Allah ga tundiga Palestine undiga tawono jabar nanu no inda kungaja kanuran kotu ndu gaja uti ila musa jabe kangai timusandiga wazhabu anta wa rabbuka faqatila inna ha huna qaidun donc timusanna ankama qadiga ani gaja to ko no tawnere ani gaja na igana buwatu be keno kora ida musajabi ke kembira kewe qanuran ko tawunya koyni kewa koyni nanti iqannen ko ten bo kiya sabuni isariyanu Allah hare na to ke dingrai asimeke ara Allah nya ati rabbana ya kama la tuwakhizna in nasina mo kuriya ogana mungu na himeya aw akhtana wal mo gana qatawna himeya mo kuriya tikinga kenna ngalati rabbana agarake ko watu allati ira kenyara ayuman tonu igana mungu na himbenya intir gana tikinga we gana qatawna himbe qanya intir gana tikinga kembrenga Allah renda Allah nya qarati rabbana ya kama la tahmil alaina isran ma liki qotenga roku kamari maliki qote ngaro kama hamaltahu ala allazina min qablna qoma ngara liki qote ngara serun kama serbenu ga samu kane waya giri yahudiya nuko kallin ko ni sisa iro ke sare qote nanti sobe ngani ira men ko be gite wa kutun bakai aro salwati ngani no ko on tasalino mundiga idebe misrere donc Allah ta Allah harenda ira ke mutu bakan kama ligi qote enta ken Allah kama kembere ira nguyen qote mbangen sunya na misire salwati ngana Allah haren mantoni no kusu aw salino jiga nta ma on tiama na on salin me ngana nyira min kita anga yankani bagaya nyime kute entari kenna nga lokunda Allah kuta o gana tubi o astaghfirullah ngona yana Allah o jurbunu nyahana ko me o ma domina jurbunya Allah rakenya Allah haren mantonda Allah rake do jabe kenna nga Allah harenti harsa ate rabbana ya kama لا تحملنا ما لا طاقة لنا به تي الله ما لا تحمل ما هو روكما وغرانتا كبي ما هو روكما وغرانتا كبي ما الشريعة وروكما وغرانتا السريع بيرا التي إرادوا ونجاب إدونا كين قهني كم برنا قرآن آية بيغونو ورا كون ننتي لا يكلف الله نفسا ورا كون ننتي سهل ما هونغا دنگ الله رندو الله نعموه ken tartibu o kamana ko ne ke mawari kembere la yukallifu Allah nafsan kenyan to kike kembere allati Allah ren jabi agara ke duwa ko wati allati la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha laha ma kasabati wa alayha maktasaba kembere tinta nyonkin jako yana honga maganta agara himbe ti hongo nyonkinda agara kengolli wa honga kama agara kengolli donc kembere ke anto kai kenangale hoyge selema ke tartibun harsa Allah re ama hati har sa kuma duwanya ati qamo ati wa'fu anna wa'fir lana ati Allah anan yahe o ma anno suturi anan yaho ma anno suturi al afu wal ghafur kanden farasin niro mena afu nguren kangai sirega na hobrenya Allah yahe na ma qabasa ganan taron wati kana afu an keta lara ko tawatini karsa anda kenya au hijabun Allah ando serun kutuna kembira awtin karsa anda kenya kanya hamma kena afunwa ghafuruni arabun kaneni ghafurun nguren suturande awan suturan ne kangai anda Allah kuta keta anta saganan tarondi aw ya hina ma wa anta saganan taroni aw ya hina ma wa anta saganan taroni wati kenya ghafur kembira ken sembe nan kotonda afunwa kembira ana ya osu ko mandema wati ghafur nda sutura ya ghafurun nguren arabun kaneni suturan dana
kembrenga Allah arenda Allah nyaga Allah arenda kamu ati warhamuna anno hinna anta maulana anke Allah anyano besana allati Allah arenda anda tungo ngana kamanga wa ngana hinun besana kembrenga Allah arengitena Allah nyaga hasa ati fansurna alal qaumil kafirin kembrenga anno dema kahirnun kama kinga ya watibe Allah haren jabi nanti idungeti kinga ira andem anda mantunu nda dema kahirnun lan takata na aifiu uran takata na kemure na kangai kega na ko horna mer nanti aiwa kahirnun ko men islama on toro duna bangensu ke manane Allah ga tira dema kahirnun kama kemure ni kahirnu islama o kenta lira ho gongu yon kotenga makinga ko yanta kahirnda kenni silami ni silama onya kiyan ko yanda kahirna ka silama o ke urandara khawalare duna kahiri sembe bega wiri lenki aro hanga bega wiri ka silama on be kamana nya usentari kembere Allah ra kenya garanti mutu kahirnugo ira hangan kita mo iranda silama wala khawala ira hangan kita mo iranda silama wala khawala nandi ken duwa he lenki hanga be o kahirnundi aro silama o ga qonini nanke degere be kembere silama o kera khawari ka urandara khawalare kembere Allah rengara duwa ni benuya kembrenga Allah kanati dunya tasui Allah rasul jabi kembrenga Allah harendo Allah isehele mawo kenya haike sebe ga dangiro mena bo kempa le Qur'an tlana nyankatai o hagira ku aya no benu kuna amana rasul na la waraire Qur'an nyankatai kembrenga na asabatini kendange halle Allah harenga wati ya Muhammad tiyeli anya rawingawa Allah hagira tinnan jongo tela ya rawikewa Allah renda Allah jabi ati sena unganda nanti yawo nanke ngari ti sena unganda anan senunta kenda ati anke Allah senunta nanti dingiranu kuna anke Allah kahu dingiranu nanke Allah kahu komi nanti anke sabati ndemo ke dingira banai anan senunta kenda ken himeno godi tallo la risikama kembere ngadigamiani mangai moray mosiri Allah rembe gatiti Allah senunta nanti dingira unna Allah kahu nanti dingira wono nanti Allah sabatinte nanwe ai Allah senunta kenda Allah renti hilaqari ati urondo kiyenyi laile kenta anke Allah baka mondi urondo kiyenyi laile kenta anke Allah baka mondi kembere nga lendu mine agana sare urondo kiye kenya wa nyana yu khasenga kurma urondo kiye kenya wa qasondi Allah haranti tanke Allah senunta urondo kiye kenta anke Allah baka mondi ati anke Allah anke Allah yani tungai kenya ne tunga baninga anya ni karabanden tunga Allah karabanden wotu ina khamo himbe nyana larandi awa karabana nanta manya kengure na kangai yimbe na biye nyana yimbe larani binde ka Allah ganati yimbe na ma binda anta bindini ira nabillahi Ibrahim asri yimbe ni Allah ti yimbe na ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim don ti yimbe na ya mureya aro kise Ibrahim kama kemira haigara yimbe karaba na bu igollen kama kenna ga alaji jinna da kunya baka sirenga kasere benu gara sena fuseni serin karawo imero ga sena fuseni serin purawo karangara ya ma himenu gara kaba amma furatun jimini ken kamane Allah agayin fatina Allah radda kunya warai ken da ku yom palangen paka jinga na kina yawa mini harsa am hosurara da kunya Allah gara kalli aw kuma jimini am hosurara da kunya na kari kemira Allah hayra jin karaba Allah rangan himbe na buwa kama keni woti ni ganate Allah ni karaban den tunga anna tunanti aw holla rangan himbe awa karaba na buwa kama kemira Allah renti ya rabbi ati yan kama angen noro ken koni nyanten woni nge yaren kufari an noro ken nyanten woni yaren kufari kembirenga nge woni tanke ngali magantan sonnume nya ngali kembela an noro nyanten woni yaren kufari Allah harenda Allah jabi kai kembira Allah ti Allah harenda anda tungu kembira Allah ti Allah harenda ti kembirenga sifuni tani mangutu talareni mangutu Allah harenti ati Allah sena ngankenda nanti mangutu ndanu kunan kiye anke Allah mangutu mpake khanga ti sena nganda nanti twanu nanke mpinya remunu na tu nankiye kembanga tanan senunta kenda ti Allah anke nan senunta gike nanti kenanke Allah kita
gike kenwure na kangai sere nantawo alla mirni nantawo kundu nantawo geme sawabai ayi kentanyana aronyana awo sere go to muku an nga mirni nanti hodar gilan hokuladi anga mirni mobe anga na waranga ina ke mori kemira nantawo alla mirni ke mori ayi tikel lantayana anga alla mir ho mosura antake mori engra alla mir mosura antake mori kemira nga alla harenda kengo tigi kellantangen nkawon alla harendi tanke alla anke alla yani tunga ngarntenga an sigintengo tanyime anta al-hayyul qayyum anke alla tunga ngarntenga an sigintengo tanyime tikembrenga alla ya sigintengo time na sawunya taga honsu ko mantengo hitagini kata hotanai ka alla qoninta hitagini kata hohoy na sawunya haramare me kyo hitagini kata jinno yigande aro hankinga bo malikan kano hitagini kata Allah subhanahu wa ta'ala na sawunya malikan biraru na subhanahu wa ta'ala akin kama nan bileti ke ana subhanahu wa ta'ala la khawra dura kala kembirenga honsu ko mante njongi dengo Allah kala jongi denta hoy Allah harenti tanki Allah anta samadu tanki Allah na karen karen tunganga kembira besu ko mante nanki Allah karen karen besu ko mante ngi kiten jana anke Allah ra wa besu ko mante hitagin na katanke Allah kira ko watbe Allah ti an kallanga Allah ran jabi atanda tungu sadaqata ya Muhammad sadaqata ya Ahmad tanda tungu Ahmad ati Allah ati ike hinchanen qoro hinchanen qoro Allah kuma ni du mangutu ne geme Allah rani du mangutu kemira ati ke hinchanen qoro hankan kana ken qoro ati kani nurun samen tunganga ana Allah la ilaha illa ana tikane nurun samen tunganga donguti kamane sunta magantike ati ikani lakutun dananga ikani tagahonu hajun jarandananga tagahonu hajun jarandana ne kai ti sirebe ga ne kaqiri iwo ken kamane jabini sirebe ga ne qiri iwo ken kamane jabini sirebe ga na tonitiya kemra iwo ken kamane kuno sirbe ga ne giken semene ike Allah kama iwo ken kamane ngasana iwo ken kamane wasana sirbe ga na sigi ike Allah rakenga kemra iwo dungene ken kamane nda iwo dungene ken kamane nga kemra na kanga sirbe ga na Allah kuta antubi kata Allah iwo antubi ligana kemra nga kemra ati masibahinu arbalawhinu ika o kengirni baka sarun kama kemra ati ya Muhammadu ange nampaindi de Allah agara tinne jungo kata Allah ringa hilakada ti ya Muhammadu ange nampaindi anna kannuku sasa anna kannuku anga to ngono kubewa kenno kusui ati ange annabi sallallahu alaihi wasallam ati o hay no kube sisa ange ningo kamana mesi helle maw nayi serenta oro mena himbe go sehenkiyeni ni o kamana se fasan fasi serenta oro mena himbe go sehenkiyeni ni kiranya watu Allah harenti ne mano kisenga ma Allah gareti ni tele iwatu go no kubewa kenno kusu tigari memrotu igari memrotu iti ya rabbi yankama iti yankama ya nyungume ya mpinun besana kenno kusui intatu iti yankama ntatu nantingo no kube kwe kenno kusui Allah rajabi kenno kusui nanti sisa ampai qire haten tapi ampai kenya kama qire haten tapi ampai kenya kama Allah renti birambe kigara kemmu nanti ke sigindem pai qire haten tapi kama kenno kusui ayanka ikenno gondi nanti ini tohnum pilibundi ayanka no nanti ni tohnum pilibundi kenno kusui Allah rijabi Allah riqri nanti ya Muhammad ti dambu anto hunda mundi qire haten tapi kama na sabunya anke annabi anke ani kome kinga ni yungume anke ani sirfa samundenga anke nyani sirfa samundenga kemberenga dambu anto honda munne khir haten tapinkama anto honda munne khir haten tapinkama kenya watu Allah harenti nemando kisenga kama atikira hainea kata laresi piyewe laresi ataimange piyewe wono laresi taimange piyewe wono tikira hainea kata kenno kusui tira kahaddare go wari kahaddare a jongintengo kempie kahaddare wo jongintengo kempie
kembere nga horemo kamanan toli baga ka haken no nenga ke igara ke wari wati be iti ya rabbi ya sayyidi iti ya nkama ya nyungume ya mpinum besana nga mununa ma ana ke kaha ana wurgi bakin mantonun kama ana kaha ke wurgi bakin mantonun kama ken qusui alla rajabi nanti alla tuawo ken sametai la koton sametai nanti amantonu yuho gabe kallen sababu kelin bu kahanyari amantonu ho gabe ikkallen sababu lin bu kahanyari I warni mekari tigajan qotun sababunga kemren awo irwaya tanari nanti amantonu ikkallen po gabe awrni bu me bote aro me suhay nyari aro wati bure me bote no me suhay aro wati bure tan amantonu iho gabe kallen sababu lin bu kenri kemra Allah alim pagara Allah nyaga nanti Allah na kewuri bagi mantonun kama Allah ti ken woni bane la kuton sameti kenga ken sahe nanti kewnyana wa yila monta kenga kembrenga Allah rengara hibane be mundu agama kita kennike kembrenga misan singabo ka harsa akute ngono sehelle ma onkute ngono Allah gana dungete kotatana o dangini tay na saga taron kama misan singabo woni lenga khalege sinire na duwawnya وتي اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تعنينا بها الرحمة من سواك يا ربي أمرتنا بالدعاء وآتنا الإجاب وارزقنا قبل الموت التوبة وعند الموت الشهادة وبعد الموت جنة ونعيمة برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى اللقاء السعيد